tervist , me teeme siis intervjuud Reali virtuaalse ajateljee jaoks . Et kas te oskate öelda , mida on Real teile eluks kaasa andnud ? Ma arvan , et see , et ma reaalkooli omal ajal õppima tulin , keskkooli , oli üldse üks minu elu parimaid otsuseid . Ja ma arvan , et see kõige rohkem , mida reaalkool mulle kaasa andnud , on just need inimesed . Ja eks me kõik olemegi sellised , et kõik ühe eest , kõigi eest . Ehk siis Reali vaim on ka edasi säilinud pärast kooli ? Jaa , absoluutselt ja ma arvan , et see , kuidas kui sa kohtud inimest , kellel on Reali sõrmus , näiteks sõrmes või sa tead , et ta on lõpetanud reaalkooli , et siis see jutt on väga lihtne tekkima . ja ühised mälestused , mida jagatakse , on , neid on väga palju . aga kas on mõni äärmiselt erk mälestus või lõbus juhtum ka koolipäevalt ? Ma arvan , et üks kõige selliseid lõbusamaid lugusid oli see , kuidas me taaskäivitasime kooli ajalehte ja minule sai osaks siis austav ülesanne teha direktor Mark Kuurmega intervjuu sinna ajalehte . ja rääkisime siis Mardiga sellest , et milline oli kooliaeg tema ajal , milline ta igapäevane koolielu oli ja et kuidas ta õppeedukus oli . ja siis ta rääkis sellest , et kuidas ta muidu oli suhteliselt viiene , välja arvatud siis üks veerand , tuli tal kehaline kolm , mis tal oli olnud käelumurd . mina siis kirjutasin kogu selle intervjuu kenasti käsitsi üles , andsin siis ajalehe toimetusele , kes trükkis selle teksti sisse , ilmus ajaleht , kus oli kirjas , et Mark oli küll viieline , aga ükskord oli tal kaelaluu murd ja siis seetõttu oli kehaline kolm . ja ma arvan , et läks umbes paar minutit , mind kutsuti direktori kabinetti . et noh , ma arvan , et see lugu kindlasti jättis jälje minu nii-öelda karjäärivalikutesse , et ajakirjandust ma enam ei kaalunud hiljem . selge , aga kas teist on või kas te oskate mõne huvitava fakti enda endistele või praegustele koolikaaslastele enda elust öelda ? Noh , ma ei tea võib-olla , kui huvitav see fakt on , aga me omal ajal ka tegime siis Reali kaunitari konkurss , nii et mul on austav tiitel olnud Reali teise kaunitari osas . väga vahva , suur tänu .